loj puag saum no thiab ntshe ho yuav cas mus txog. Peb tuaj tso tsheb. Laib mas tev mas nqa mas paub qhov cij thiab. Noj mas. Peb tuaj tso tsheb no ces peb tseem pais tsuag tsuag los ces tus nyab tus dab laug no nkawd twb mus tsev. Ces tshuav ib tug nyab ib tug dab laug thiab niam hluas wb peb thiaj pw. Mos nqa koj paub qhov cij no pais peb noj. Vim hov koj hab dej mus. Pab. Kuv mom tsheb cia no los. Kuv xub nce ob peb zaug. Nce ib zaug puag thaum ub hli peb tuaj. Tsis tau nce dua li. Hu es tsw koj sab niag tawv dub ko tsuj pob zeb ntxim nplees dhau. Ntxim nplees los. Maj mam pais. Lawv sau pib tim no thiab no. Pob kws zoo tiag teb chaws Moos Cab no yom. Lawv caum ces koj nres tsheb peb tsis nres. Pob kws mas pob loj tiag tiag, yog kawg mas. Pob kws qab zib los? Ua, pob kws no txawj plhe lwj plhe liam li os. Pob kws mob ej. Pob kws mob ej yom. Tawg paj. Xiam khab pib koj. Mob them kuv thiab. Koj tsis tau tuaj dua na. Yog peb sawv daws haus taub ntawm mos, taub ntawm mos peb haus tsis tas li os. Peb cov zaj ntsuab xwb paub yam. Ib tug 10,000. Rau leej. Los them pib no ces mam li pais. Ib tug 10,000 na. Puas muaj neeg mus ua si saud thiab os? Neeg yeej mus tas li thiab os. Ua cov ko es tsis tau mus xaj xwm tooj li. Au, cov yam kuv hais ntawd koj tuaj na koj nqa tuaj koj li xaj ho. Neeg yeej tseem tuaj tas li no. Ha? Tuaj mus tuaj tib pab zoo no. Cov xyoob no lawv tsis yog hu ua xyoob tuam tswm ib yam nram peb, lawv hu ua xyoob ntxhw ib yam, nws loj tshaj xyoob tuam tswm a. Nyab tswb yom, nws loj tshaj xyoob tuam tswm los ces lawv hu xyoob ntxhw no. Cov xyoob no, pob tsuas neeg ze ces Ntev los tau ob peb xyoos no tsis tau tuaj li os. Sab sab li os. Thib no thib rov qab tuaj na. Ua, tus ntsuag xyoob mas loj tiag tiag. Tus mos qhov hwv plaub tom no puag saud. Ua, cov ntsuag xyoob no puas zoo dam mus ua ntsuag qaub na los? Puas zoo ua ntsuag qaub na? Xyoob loj tiag tiag. Xyoob ntxhw. Thaij mog, kom yus tus txiv thaij yus mog. Mog thaij na. Ua, ntsuag tuaj ntau tiag tiag, yog ntsuag loj loj ho. Sab sab li na. Twb yog ob hnub no tshav ntuj os. Yog los nag li ob hnub ntawm ib mas. Nce toj sab sab li os, ib pliag Pem nto pub saum roob no ces mam li tsom lub zos mus cab no nej saib na. No peb kuj tua peb neeg thiab. Ua txog tawm koj mas cuag nkaus nce pem saum ntuj. Koj tsis tau tuaj dua tiag los nyab Tswb? Ntuj, ntsuag xyoob mas loj tiag tiag li. Ua, kuv tsom ntsuag xyoob nej saib os lawm. Ntsuag yog tus no. Loj pem puag saum no. Tus ntsuag loj tiag tiag. Tus ntsuag pem puag saum no. Tus xyoob loj cuag nkaus tus ntoo li os. Tom no nce pob tsuas tom no pais. Hawb hawv huav ho sab tshaj plaws thiab nto saud. Tsis tau tuaj li ntev xyoo lawm, rov qab tuaj mus npaj no na. Coj peb sawv daws rov qab tuaj mus nce puag saum pob tsuas Nuj Zeb saib es zos mus cab. Nce pob zeb pob tsuas, xav pom tha mab xaj zoo nkauj mas hws ntws si ho sab ntsuav thiab, thiab pom. Kev phem phem ces nce li nce xwb. Tej zaum kuv yuav muab xov tooj ntsaws ua hnab txog mam thaij na. Ua ntshai tsam ces kuv lub xov tooj poob tej qhov zeb no li. Nce cuag no tuaj li. Ub, pob zeb pob tsuas zoo nkauj tiag tab sis sab tiag. Nyuam qhuav tuaj txog nrab kev xwb. Nce ntsoov sab lawm lub zos Khib Xab hauv Moos Cab. No ncauj ke pem pem Moos Oo na yom. Pem puag pem no. Ib teg mus txog saud mas mam tsom rov mus rau tom sab dej Nab Cuab nej saib na. Ntev kawg lawm tsis tau tuaj li. Nce tej kev zoo no, xav xav tuaj los tuaj xwb os. Nce pob zeb pob tsuas sab sab thiab, kev mas txaus txaus rhiab dab muag li os. Sab tiag tiag, hwv si lawm xwb. Puag saum no, nyuam qhuav tuaj. Yog tseem yog nce lub loj loj li peb niag mos hais lub saum no thiab mas ntshe tsaus ntuj peb mus tau txog saud. Lub no tuaj tawm plaws nram ntsia qib lub peb nce na. Zoo nkauj tiag. Pom yog tha mab tshaj ne. Zoo nkauj. No tib rub li los, cov pob tsuas no zoo nkauj tiag tiag. Mos nyoos. Kuv qhuas cov pob tsuas no mos mos yom, thiab puag tom yees mas cov pob tsuas koj ntsia mas nkaus mos mos, pob tsuas tawg paj, paug mos nyoos no. Twb nto saum mos saud mas, nto saum ko ces lawv ua ob lub tsev saum ko. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Sab no txoj me kev pem tom nej lub zos Mos Tswb kho siab khuav nyob saum no ntsia yom. No txoj kev pem Mos Oo puag tom no. Npaj ntaiv puag tom no lem nce toj. Puag pem no pais ib ntus ib ntus dawb dawb puag pem no pais. Hla dhau plaws lub dawm no pais puag saud ces ub tim lub roob lub ncauj tim ces tim lawv lub dawm cua. Sab sab li ces pais kom txog chaw mam li tsom thiaj pom zoo na. Nce tej no mus, nce tej no lawm puag saud xwb. Ub, tuaj txog saum no kab tsis quaj quaj thiab. Pais kom txog ntua es puag saud mas thiaj pom zoo nkauj. Peb nyuam qhuav tuaj txog tsis tau nto heev, tseem yuav pais tom no, pais rau puag saud thiaj nto. Nto plaws saum no, nto plaws pob tsuas saum yaj lug, saum lawv ua ib co tsev no lauj. Saum no mas thiaj yog qhov nce tuaj nto roob pob tsuas tiag na saum no na. Yuav pais qhov twg ne? Tuaj nto plaws. Tuaj sab tom no ob nam nyuag. So tej tso mam li tsom nej saib, zoo nkauj tshaj plaws li os. Ua cas no tej roob hav ntsuab xiab. Zoo nkauj tiag tiag. Lub caij no mas nroj tsuag ntsuab xiab. Kuv so ib pliag tso. Saum roob saud. Yog kuv nce tuaj nto plaws puag saum qhov siab tshaj plaws saum no. Tuaj txog ces hws ntws si xwb. Thiab rhiab kuv ib ce rau kuv ib ce qaub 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 kuv tsis muaj zog li lawm na. Kuv lam tsom me ntsis rau nej saib xwb yom. Zoo nkauj tiag tiag tuaj txog saum no na. Es kuv mam li tsom nej saib kuv nyob puag saum qhov siab tshaj plaws no. Sab tom no yog ib co Hmoob lawv tuaj ua si thiab yom hab. Kuv tsom rau nej saib na, cov me phooj ywg, zoo nkauj tiag tiag. Kuv caij no, kuv tsis paub tias kuv lub xov tooj pheej tsaus tsaus ne. Kuv pib tsom puag pem no los rau nej saib na. Pem no ces yog es pem lub hauv dej, hauv dej Nab Cuab es zos Moos Cab tas lawv lub hauv dej Nab Cuab, tus dej Nab Cuab ces yog tus nyob hauv no na. Pem no pem lawv lub zos Tiaj Npleg hauv dej Nab Cuab no, pem cov roob siab siab pem no, pem qab tsuas thoo pem no los mus rau puag nram no, yog tus ntawm tus dej Nab Cuab ntws los mus na. Dej Nab Cuab ces hauv hav liaj no, hauv no los txoj kev ntawm no, ntawm no, ntawm cov tsheb cav khiav dub vog no ces yog raws tus dej Nab Cuab ntws mus puag nram no, nram no yog qhov chaw lawv kaw dej yom. Kuv lub foos ces rub los ze ze no ces pom tsis tshua tseeb. Nce ntawm dab nkias tuaj. Ces nyab Tsuab txhob tuaj ntxiv os, rhiab kuv li os. Kuv rhiab rau. Yog npwg tham mas xaj tes mas rhiab ib ce. Xav luag rau. Tuaj rau qhov no mas, ces qhov no yog lub pas dej na yom. Ces los rau hauv no ces yog lub pas dej os, yog ntawm lawv lub zos. Lub pas dej nyob qab mus cab lub pas lawv xeem Nkoj na yom. Ces yog lub no, muaj ib co Hmoob cuab cuab ntses hauv no. Ib co Hmoob da dej cuab ntses hauv. Lawv cov muaj ib lub nkoj nyob hauv no thiab. Lawv muaj ib lub nkoj nyob hauv no thiab. Lub caij no yog, hnub no yog vas thib dab tsi, 13 lub 8 hli ntuj os, tsis 15 os. Hnub no yog thib 16, vas thib 16 lub 8 hli ntuj os, nag hmo lawv muag yas mas yom. Lawv muag, yog na, hnub no seb. Kuv niam tias 16 tsis yog, nws yog 16 moo xwb, vas thib 15 os. Hnub no yog thib 15 lub 8 hli ntuj, tam sim no yog 4 moo, 16 moo ne. Tam sim no yog 4 moo ces kuv tso rau nej saib, tag kis ces peb yuav mus thaij nkauj puag tim tim no lub roob dab hau puag tim no. Tag kis peb mus thaij duab puag tim no. Tag kis peb mus thaij duab puag tim cov roob siab siab tim no. Lawv ua tau ib co tsev zoo nkauj kawg puag tim no thiab, caij no nyom ntsuab ntsuab zoo nkauj kawg, tag kis peb mus puag tim na. Ces kuv lub foos thaij pheej tsaus tsaus no kuv tsis paub tias yog ua cas na. Cov no cov kwv tij viv ncaus Nplog lawv tuaj ua si pom peb sab na. Zoo nkauj kawg nkaus li os, zos Moos Cab os. Tsam no hnub yuav poob na ces nws tsaus tsaus hauv tim no tuaj ces nws pheej ua rau yus lub xov tooj tsaus tsaus kaj kaj tsaus tsaus kaj kaj na. Tab mas kuv tso li no nej saib os, rhiab rhiab kawg nkaus li. Tus nyab tus dab laug thaij duab hauv, tus niam hluas puag tim no. Peb cov khoom pauv lub tsev hauv nce kab no tuaj, rhiab kuv tshaj plaws li. Kuv lam nce tuaj puag saum no xwb kuv twb yuav tsaus muag. Lawv txib lawv tej txiv ua mws koob rau lawv tsaj las voos. Tsam no ces tshav ntuj kub kub, hnub yuav poob tshav ntuj kub kub kawg nkaus li os. Es lawv yuav thaij duab hloov khaub ncaws, hloov ces khaub ncaws no yuav los thaij duab no tab sis mas tshav ntuj kub dhau. Ntsia twb tsis pom xov tooj li os. Tshav ntuj kub li os. Tsam no tau kom ib hnub poob kiag tso kom pom tseeb tseeb tso. Mam li tsom dua ib lwm ces peb mam li nqis pais na. Zoo zoo nkauj kawg nkaus li, tham mas xaj lub caij no yog lub caij roob hav nroj ntsuag nroj ntsuag. Cia ib koob rau ob nyuag qhov no. Pab no tseem thaij dua. Qhov tib qho pob tw ces yog pob zeb ntse dhau, mob qhov pob tw dhau. Tsuav thiab ntau dhau nqis los thaij kuv. Pob zeb pob tsuas zoo nkauj mus no, pob tsuas ntse ntse tias pob tsuas na. Pob tsuas ntse ntse heev os, zoo nkauj kawg nkaus li os. Tab tsam no yog 4 moos tawm hnub yuav poob lawm ces pom tsis tshua tseeb na. Peb tuaj txog ntawm tij laug sab chaw pw nkauj na yom, ces peb tseem kaw nkauj tej, tij laug chaw kaw nkauj na. Nyias npaj nyias ib txoj, nyias kaw nyias txoj na. Kaw tau muab tso tawm mam li cia nej mloog seb zoo npaum cas. Cov nas loob, cov nas loob mas ob peb xyoos muaj ib txoj nkauj tawm tshiab xwb. Tsis yog cov nas loob muaj tas li. Kuv ib txoj thiab, tab sis mas kuv txoj mas yog ib txoj qub qub thiab twb npaj tau ntev ntev los lawm, tab sis mas txog tam no mam li tuaj kaw na. Vim tias xav tias tsis kaw tab sis kuj yuav tuaj kaw thiab. Peb tseem tuaj rau no tos kaw nkauj, tus nyab thiab tus niam, tus niam hluas peb. Peb tseem nyob ntawm tij no qhov chaw kaw nkauj tab sis mas nws tseem pais noj hmo, ces peb tseem tos. Thib no ces txog nyab Tswb thib. Seb zog tias koj, yog koj hu xwb tias koj ncav ncav tias koj muaj ib nyuag txav kom qis zog mas. Thib no ces txog nyab Tswb thib lauj, nyab Tswb hu tas ces peb yuav mus pw lig lig os. Ho yog peb ces kaw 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 nkauj, tsam no twb yog 10 moo tawm lawm, nyuam qhuav los txog hoob tseem yuav los da dej no mas. Tus nyab tus nus Eb Tswb nkawd pw rau sab tod lawm yom. Ces tshuav tus niam hluas ob leeg los pw no, ib leeg pw ib lub txaj tab sis mas ib lub txaj ces muab rau khoom qhov hnyo, ib lub ces yog lub kuv pw no. Tsom hoob nej saib na, tsam no ces twb lig lig os, twb tsaug tsaug zog mus kaw nkauj ces ob peb leeg ib leeg ib txoj ces kaw ntev ntev ces yog kaw kaw twb yuav txawm ib tag hmo li os. Es hnub mos tseem da, ho kuv ces kuv tseem tos hnub mos da tas kuv mam da na. Ces hauv no yog wb hoob, es wb pw mob lub txaj, txaj ntxov nyo na. Tuaj txog ces thau khoom pov pawg lug no ces pais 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 tsam no mam los ces tseem yuav los da dej os. Ces tau hnub mos tseem da dej hauv no. Cov hoob nab nyob peb pem lub zos mus cab no ces zoo no yom. Da dej hoob nab da dej zoo no, zoo zoo kawg li thiab os. Es hmo no ces tus nyab nkawd pw sab tod, ib tug nyab ib tug nus nkawd mus tsev ces tag kis sawv ntxov ntxov ces kuv ib tug muj nws mam lawv qab tuaj. Tus uas xav xav tuaj ces hais peb tuaj tas nws ho los lawv qab nws ho tsis tau tuaj thiab no ces peb tuaj tas peb tuaj kaw nkauj ces peb tuaj pw tag kis sawv ntxov nws mam lawv qab thiab no. Pas tas nws tuaj tab sis nws ho tuaj tsis tau ces nws tag kis nws mam tuaj ces hmo no ces tshuav Mos thiab Nyab Tswb thiab Eb Tswb thiab peb lawm xwb na. Ces wb ib viv ncaus wb pw hoob tom no ob lub txaj. Tab sis khoom ntxhov nyo ces wb tseem yuav tu khoom nyias tshem nyias khoom cia ces mam li los pw, ho kuv ces kuv tseem yuav da dej os. Li ntawd na, mam sib ntsib dua hmo no na, tag kis tej zaum peb yuav mus rau pem puag tim roob Nrog Hau no yom, ces peb yuav mus thaij nkauj nyob rau tid na, thiab mam mus tsom roob hav rau nej saib os cov me phooj ywg sawv daws, ces caum nrog peb thiab na, peb thiaj muaj siab tuaj. Nyob nram tsev los hauj lwm yeej ntau ntau kawg li thiab tab sis mas kho kho siab li thiab no ces xav tuaj lam paj hlwb thiab. Tiag tiag ces yog npaj tau ib leeg ib txoj nkauj ntev ntev los lawm pheej tsis tuaj kaw li thiab no ces thiaj muaj lub sij hawm no coj los sib yaum tuaj yom, sib yaum tuaj es nyias tuaj npaj npaj nyias txoj lam muab tso tso rau peb sawv daws mloog na. Txawm tsis zoo los yus nyiam nyiam ua ces lam ua xwb na. Ces hnub mos kuj ib txoj, nyab Tswb kuj ib txoj, kuv kuj muaj ib txoj thiab. Kuv txoj nkauj no ces nws yuav hais txog ib txoj kev hlub ntawm ib khub me hluas nkauj hluas nraug puag thaum ub na yom. Tiag tiag txoj dab neeg ntawm txoj nkauj no no ces thaum kuv yuav tso kuv txoj nkauj no ces kuv mam li qhia me ntsis rau hauv na. Es no nej sawv daws ho caum mloog thiab os. Cov neeg uas tu neeg nyob rau zaj dab neeg ntawd ces tej zaum kuj tu tu siab thiab kuj kho siab kawg nkaus yom. Tab sis mas peb cov mloog xwb ces peb kuj tsis paub thiab yom, ces lam muab coj los hu qhia qhia rau peb sawv daws pab nrog kho kho siab na. Es hmo no ces sib ntsib li no xwb os, tag kis mam sib ntsib dua na. Da dej los ces pw tsaug zog xwb li li na yom.